Keluar ente. Masya Allah, Be. Neng, neng, sini neng duitnya. Terima kasih. Gile, sejak kapan lo ngojek, Ep? Ngapain tanya-tanya nggak boleh? Emang ada peraturannya cewek nggak boleh ngojek? Yang larang sih nggak ada. Cuman aja. Nggak pakai cuman-cuman deh. Gue pasang tarif sama, nggak banting harga. Pokoknya persaingan sehat. Wan, Wan. Otista berapa duit? Oi, Murah, ayo Wan. naik ojek 500. Be, harin sana. Masya Allah. Aneh punya rezeki. Gila tuh anak but. Biar sama cewek aja dia ngingser. Neng, ente ada pakai harian berapa? Ya, nggak pakai harian. Sekali narik aja mau. Boleh juga. Nih, pakai helm dulu. Oh, iya. Ya naik sini. Ini harim bukan ente punya muhrim. Naik ojek yang lain sana. Saya, Be. Tunggu dulu, Be. Itu harim bukan muhrim, Be. Dia minta anak kecil, ente belum cukup iman. Kalau anak udah cukup, jalan, Neng. Helmnya pakai dulu. Jalan, jalan, jalan. Hihuy. Epi, Epi. Cari penyakit aja lo. Kena rudal lawan abut, meninggal lo. Enak naik motor perempuan. Ente kenapa maju terus? Masa ojek jalannya mundur, Wan? Maksud anda bukan ojeknya, entenya. Soalnya joknya nggak enak, Wan. Perasaan ada yang ngeganjel. Didudukin aja. Lama-lama juga enak. Waduh! Kenapa, Wan? Anda punya rudal yang didudukin. Untung nggak hancur. Habis pilih jalan yang banyak lubangnya. Soalnya, Anda paling suka sama yang banyak loban-loban. Asik. Au! Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, turun. Kurang ajar lo, perempuan gila lo. Hah? Kalau gua tabung anak lo. Kurang ajar.